Diphu rongsopi angbong along kedo Ru Semson Sing Ingti chikimo amir biri tame la-an sose alir aron pedonang pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kematha pen ajok MoS atangka pen kuti 16 panongsi kekim kerangji aphan kedamtang 2022 aningkan Phre achiklo niphai 16 arni alangli methang arideng pen long-e somponlo. Bonta non asai keklembom apor ahut anke keklem kedam atum CEM aphan langplotsi methang akhi adat kachepangchoji aphan pu akematha pen ajok ahoi arpong keklem along akimi a-ita pipesi hemban along kethengtang a-ita si pirong. Lang-iktha labangso amohor. Labangso ahoi arpong lake Diphu Town Lake mate Ru Semson Sing Ingti chikimo amir biri along kekim kerangbom ahoi arpong iklo. Nanglitum labangso amohor kelang pen kopilo kipuji? Labangso ahoi arpong along kipipon ke akimi a-ita pusi puji ma, matangte aban mate hemban along kethengtang a-ita pusi puji? Labangso alek keparlang mesenji aphan pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang akemang pen MoS atangka pen kuti 16 panongsi kedamtang 2022 aningkan Phre achiklo niphai 16 arni long-e somponlo. Lapen non kevangji MP akilik aphrang kepatangponji aphansi alangli pen halabangso arni pherangke athengno lamchak chipiponlo. Ladak laso lake atiar ason saksi ako lapen kepangjang thuji aphan, kapeme thuji aphansi neli Karbi Anglong Autonomous Council pen a-scheme abangke kuti 16, 16 crores atangka ladaklo. MP election aphrang aphrang ningkan isi angbong ladak laso lake pen chenglok, flyover pen chenglok. Bonta non asai keklembom apor ahut ke CEM aning kamatha pen kachetondamde asonsi nangmandetlo. Athe labangso asai kepaklemponji aphan arpu kepekpon mate contractor Gupta lapen engineer la-anchot ta kali thikadar Nur atum amethang ale mate amethang ajehep tangka kachepangcholong muchotji aphan pu kamatha kedokok ajok labangso asai along kepaklempon amistri atum aphan labangso alek adung arai along kedo ahemban keparu along kethengtang a-ita pensi labangso ahoi arpong kepaklemponji aphan atoi pilo pusi hadak sai keklem atum pen nangpachinidun. Contractor, contractor, তারপরে ঠিকাদার, ইঞ্জিনিয়ার সব। ইঞ্জিনিয়াৰ কাৰ আছিলে? হ্যাঁ? ইঞ্জিনিয়াৰ কোনে কৈছিলে? ইঞ্জিনিয়াৰ কৈছে নি এইটো ইউজ কৰিবলৈ? অ, কৈছে একটা করে নতুন দাও, একটা করে পুরানা দাও, মিক্স করে মানে চলাও। ये जो पुराना ईटा है ना, कहाँ से उठा के ले आया था? हाँ। ये वो उसमें घर है, इसको छोड़ दिया है ना, उसको नीचे में दिया है, वो सफाई करने का। कब से यूज कर रहे हैं ये? कब से माने 2 दिन। 2 दिन हो गया। 2 दिन। और उधर देखा है हम लोग फाउंडेशन से यूज कर रहे हैं, वो तो आप लोग 2 दिन बोल रहे हैं, वो तो झूठ ही है। ना, ना, वो तो देखिए, वो फाउंडेशन में लगा रहा है ना, वो तो 2 दिन से भी ज्यादा है। नीचे सोलिंग में। हाँ। सोलिंग में तो पुराना दिया है। सब टोटल पुराना। हाँ। और कॉन्ट्रैक्टर का नाम क्या है ये? कॉन्ट्रैक्टर का नाम? गुप्ता। गुप्ता। गुप्ता, गुप्ता क्या लिखा है? सर, उनको तो मालूम नहीं है। Pherangke atum pen kethekdamlong ateng pulote non penle labangso a-ita ke-en lapu kali. Ha asai keklem kecheng mate foundation ahut penta aban a-ita si ke-en. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen non apor lapuson aning kaheno pen sai keklempon a-contractor, engineer lapen thikadar atum aphan langdingji ma? Athe kedamtang apor ahut tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen kaningjepon ke sai kacheklem pameme a-contractor atum aphan ke ingsaiponji lapen phatek tame bengponji pu kaningje alam sitame do. Tangte non apor lapuson aning kaheno dak mate sai keklem kepameme pen tangka kecho panglimji aphan ingsaiponji ma? Jongsi labangso ahoi arpong lapusi peklembomle pute ko-an ma arni nangkedunji nangdundedetji? Laso asai keklembom adung along kedo Auto Truck Association atum pen pini Paipai niphai 12 arni pherangke atum kahumri dam thekdunlongsi labangso asai keklempon ke chokchepin khangjang pusi pherangke atum athengno aning kangsamse nangchepaklangdun. Ke ladak Auto Truck Association committee masi dokok. Amatsi aning vang ta ladaksi lang choroipo, ladaksi kam choklempo, lasonsi nelitum dak kedo ketha. Amatsi laso along nelitum kejong kangtung abang ke laso wall along hala aklong ta nelitum thekdam long. Hala Bhim along ta hedi. Hala Bhim kipi along ta thekdam long, parni si helang ingrai vang. Ta krekdak lo. News report Longsoda Ingti, Karbi Anglong Live.